mayaka lakini ara ucha kweba irini mayaka hiyo mwata bango muamole obuya chebetu omongine kerate birengo koare goikako ekura lakini ekura tari bachisudati mbemono Emwate romo ngina na ode bingo ko serikali emoko nyora amagenderero muyatu akarire gosembobe aiga morochi chijirani cheino nkwanya gosambera jirani nyomba mbuyokire to kwana gende gyonsi chijirani cheino mochi manyende talibo one elio moiso o inche batagete korara batagete korara omongi no mongaini omayata sakorwa na sakaraki dero tikanka bia bamina iga na niwaambie tu kwa Kiswahili juzi kuna mama ameuawa kule Busia mtoto mdogo hivi yako karibu 22 to 24 years alikuwa mrembo zaidi akakataa mwanaume akamuua Kisii Multimedia University msichana mrembo mwanaume akamkatia akamwambia nataka tukue marafiki msichana akakataa akamuua juzi Homa Bay mtoto wa 16 years mvulana akamwambia kwa rafiki yake akakataa akamumwagia acid akamrep akamuua sasa leo niko na siri nataka kuambia kina mama kama mko na mtoto msichana hata president wetu hataki gender based violence ukikuwa na mtoto mrembo siku hizi wao ndio target kama kuna mwanaume anataka kuwa rafiki yake akimwambia no I don't want wanakasirika wanapanga kuua watoto wetu sasa ambia mtoto amwambie hivi mimi niko shule nipe time nisome nikimaliza university hivi unanioa juu sasa babere aba sacha aboba njitora akore omwana gakuanga ongentu njito bana mbara tukatagenda diplomacy nali abana baita besike barakore school nekero umwana umuseka akule na mogende koti monyore justice tokonyora kwamboko tokonyora nyaboko konyora kolireki okule bono kwanera abana besike omumurare rabwata asira erega arigerere tinyaboke iga esigati apimete tari kende nyaboke ngesigati nyaboke gakwanga omugatara liko limomo ngenda nande tari wanja kwa nyaboke akoreki abeke esigati igonge beti biye moigura baiboli abana baita baiseke bakongentu mono to barende bakwanere batebine kyewenerete koba nayo mongine kero mugako asirire ebinto ngochara bire bya bamasaragata webu atebuya no yunga nota getonyoro musani genda ko cyari muntu tikakoreta nyomba abana baiseke basarekire mwagure chisudati siko mugakoria yona kwa to bole makego aigo koigo ga motebi naki bukie biende bi mogenda ko chimata ali chebirate lakini omuchyoyo koraki yosiki omuchibo mugakona ali abana bao abanyaroka batabe osembo bena kwa na chisudati Oyana kwana. Ondita yoko kani yekero mugaka chire enyomba te abusu omuntu nabako okoli abusu. Lakini ntago ka ngaki chisutati. Tutami aruto yere. Ruta wapi? Arafu round yena kimata baba gavana. Ndate ko nakimata. Nakimata. Dinai go nakimata. Mone mamini. Mamini. President akili aruto tindai we president orino to wo soi meguna pa aye abere bia tingo isaranso sorache mono oyo chirega iga ne romo senator esi okenyuri nyaituga abange bainonko ngigumora ase chiredio na ase bunge ye senate etwacha agaiga kobwete sio mongino ino omweshimiwa Jerusha Mumanyi egento gya kabere nje no mwana bomo Gusii nibondwete bomachoge borabu aria Kenyenya mumanye to Kenyenya no ndwete lakini abantu banyamira nimbanchete mono siasa nanya korege kege tambe
ena chagete gukore gasi na Ruto 2016 Kinde University. Tukamukonya 2017 lakini tugaeta kando ekiagera abarenge no muntu gete. Lakini nera karama bera gacha kandangeri akangiga si OBCI eyu 2018. 2022 naende tugaeta makorime. Toko morige sichikura akabe president. Nera akangege tarieke nchetinga ke irikura. Ama baganara ria basubati bakoewu. Di bagana ria ria ngete omugusia kanyora. Abangi nambo bakorete. Omonto tayo moko bwate sirakini targo kwana kende. Lakini oyo koirege ntonga kiogokora. Ngoro kiga to akere mheshimiwa William Ruto ngambia mona soko nyoro mogusi. Injetimbu atimanga na mange lakini intete ko baamona baraiba itonga magendero na Ruto tagetega iga. Una chinse mo chinde chigendrete komesa. Ni sise nare mesembobe. Amagenderero bono ga kiginko genda. Inkinko irera bamachoga ginko ruga iga. Amaiga gwetani amaiga nkinko irera William Rutere. Ngoro kiga bono ngoro kiga iga. Bia mono nyasaye oyo. Tumnare wero. Bia mono omongi na baba esi embiali. Na chire koliyo mumura ho chaga ko je situation ya lakini ekorekana bantu baburabu. Tuwata bamrabo bagai. Bono igasa masikania manene ndete enyaruka yende ligo liryobosi eliarenge goro William Ruto agatebanga obosi ngaibokoru bose nabale mbako ena mugondo agatebanga the only way no go reduce ligo lyobwoyo licheru 2,500 na bono ngamna togo kwana eto tagete toira ne bunge toke iligo lyobwoyo licheru 1,500 na lya bantu baragenda mugondo tonyore ndagere nyinge eyuere buyago sere bobe egendo kende amabere igaigaire ngamukonya amabere 40 elita irenga mwaka onirikale 25 elita bono atebete nga minimum guarantee return ebwende koba 43 shillings mpaka 45 shillings etoka etore eteke ICC gaiga ebwata nene yeyere gaiga to make sure nga balemi chibesa bakonyora kuru amabera babwate kese ngento kusiengima abantu babora bu ni mogoto amabera amange ni mogoto amabera kujise Italia sindio but with time we are doing our best to make sure nga balemi banyole nege to kirikere kyabo.